Den Kaya ku Pastor Teo. Palabra di Dios pa henter pueblo. Den Kaya ku Pastor Teo. Hey, kon ta rumannan tur? Saludos, amigonan. Un bendishon. Otro dia mas ku Dios a regala nos. Den bo programa Den Kaya ku bo amigo Pastor Teo. Dios bendiciona bo, contento un bia mas cu bo ta hunto cu nos den edicion aki. Mi kier a felicita tur cu haci aña, forsa, salud, bida, cu Dios bendiciona bosonan ricamente. Awe nos ta na un lugar na Hooiberg, bo mes sa, nos a bolbe bin bani Hooiberg, nos a wak e lugar aki, nos a bin haci uso di djele, tremendo, m'a bin dal un sita aki den, por tabata puntra, ey dicon bo a bin kis e lugar aki na Hooiberg, bo sta ta na Hooiberg caba? Pero nos ta bin pasobra e tema ku nos ke trata awe di djele tin di haber ku un mata. Oye? Anto, nos a wak e mata aki, nos a haña asina great i nos a bin un rato pa hasi uso di e lugar pa papia di e tema ku nos ke trata. Pero prome ke esei, mi kier duna un tiki informashon ku mi tin tokante di e mata aki. Bo sabi ke mata aki ta un mata ku ta forma parti di nos historia. Mi ta sigur ku bo no a tende storia ki dje mata aki, bo sa. Ei, bo tabata sa ku e ta un mata, dus e watapana. Bo sabi ku nan tabata eksport'el? Bo por kere kos ei? Bo por kere ki kos aki tabata un parti masha masha importante dje ekonomia di Aruba? Mi sa kere mi. Mi mes a keda sorprendí di tende kiko tantu kos nan tabata hasi ku e mata kinanan. Pero e mata kinanan nan tabata saka for di e fruta, nan tabata saka tanino. Anto e tanino ki ku nan tabata saka for di e fruta, esei tabata wòrdu eksportá. Anto bo sa nan ta eksport'el pa tur e paisnan ku tabata kurti kuero. Anto nan tabata usa e tanino ki pa kurti e kuero. Mi mi a keda impreshoná ku den e paisnan ku nan tabata eksportá e tanino ki ku pele, entre nan Hulanda, Inglatera, tur di nan nan tabata eksport'é. Ke men esei tabata un entrada grandi Pa e isla kinanan, eksportashon di e tanino ku tabata wòrdu saká for di e fruta di e watapana, e mata kinanan. Ey, mi a keda impreshoná ora mi studia mata kinanan, ke mata aki, watapana, ta un famia, primo di e mata di tamarein. Kon bo ta e kos ei, ha? Un primo di e mata di tamarein. Anto e un dje kosnan ke e mata aki semper a kualifiká òf El a bira atractivo of un punto di hopi importancia cu e mata aki ta bay den e direccion cu e biento ta supla. Dus ora bo wak e mata aki, e direccion cu e ta punta, ey, e ta punta manera cu e biento ta supla di noordoost ariba e isla kinanan. Anto un chiconan cu mi a keda impresiona ta, Ya pasá ku nos tabata na Hooiberg, nos a papia di e sero di Hooiberg. Ah, tabata ta eigenlijk ku ta kòrda un nòmber ku e hulandesnan a duna e sero. Anto e sero aki tambe tabata wòrdu usá komo un punto di orientashon pa e piskadónan, e nabegantenan. Pero bo sabi ku e nabegantenan tambe tabata pone atenshon ariba e mata di Watapana. Anto ora ku nan tabata wak e mata di Watapana ariba e isla, nan tabata sa den ki direkshon e biento ta supla. Interesante, no? E mata aki no solamente tabata ta komo eksportashon di e fruta pa kurti kuero, orientashon pa e marineronan, pero e mata aki a drenta den nos kultura di tal manera ku te el a bira un parti importante di e eskudo di nos moneda tambe. Bo ta hei riba nan tambe ku el a bira parti di di eskudo di Aruba. Inkreibel, no? Awel, bou dje mata aki awe, mi kier a trese e pensamentu kòrtiku ku mi kier a kompartí ku bo. Manera mi a bisa, mi kier gradisí bosonan tur pa yuda nos di e manera aportá, enkurashá, animá nos den e forma ku boso ta hasié dor di like, subscribe i i share. E interesante, nos kier sigui yega mas leu i toka mas bida i nos ta konfia ku poder di Dios, ku bo yudansa, huntu ku nos lo alkansá tur bida ku e ministerio, ku e mensahe, ku e outo aki koriendo, yegando na tur e bidanan. Dios bendishoná bo. pa e manera ku bo ta aportá, manera ku bo ta apoyá e programa kinana. Mi kier sigui bisa tambe no solamente esnan ku hasi aña, mi kier a felisitá bisando nan pabien, pero tambe tur esnan ku a pèrdè un ser kerí. Muy en especial mi ke para keto un rato n'e familia Jansen. E un tremendo amiga Angeline kende a bai descansá y ku Dios fortalesé, konsolá su famia. Muy en especial un tremendo amigo di mi, nos a lanta bai skol ku su rumannan mi konosé, pero e Nolly, un di nan ku ey nos a krese hunto y lanta hunto, kaba bo bisa tambe di skol den e bario tur kaminda. Dios konsolá bosonan y fortalesé bosonan den e tempu duru ku bosan ta pasando kinanan. Mi kier entra un rato den e tema. Den Kaya ku Pastor Teo, un programa di palabra, guia i speransa. Den Kaya ku Pastor Teo, un programa di palabra, guia i speransa. E e tema ku mi kier a papia di dje awe, nos ta les'el den Lukas kapítulo diesnuebe. Ok, mi ta bai lesa pa bo wak ku koke no ta mi pensamentunan, no, no ta mi bin ku e idea, pero ku ta palabra di Dios ta siña nos lo siguiente. Den Lukas diesnuebe versíkulo uno, e Beibel ta siña nos lo siguiente, Hesus a drenta Jeriko i tabata pasa dor di un siudat. Tabata tin un hòmber ku yama Zakeo ei. E tabata ta hefe di e kobradornan di belasting. E tabata tin hopi plaka. E tabata buska moda di mira ta ken Hesus ta. Pero e no a logra pasobra e tabata ta hopi, o no, tabata tin hopi hende i e tabata ta un hòmber di kurpa chikitu. El a kore pasa e multitut, subi un palo di figo pa por a mira Hesus, pasobra Hesus mester a pasa ei. Awor bo komprende pakiko nos ta buska e mata? Awor bo ta komprende pakiko nos ta bini na e mata? Bo tin ku imaginá bo un mata, bròder, un gai riko, un hòmber, riko no, un gai den e tempu bo lo yam'é miyonario, e pasobra e gai ki tabata ta hopi. Hopi rico, Bijbel ta bisa. Ke mene gai ki su situacion no ta simplemente ta tin placa, pero ta tin hopi placa, ok? Awor mi ta pone enfasis pasobra e ta hopi dificil pa comprende un hombre cu asina tanto placa ta bai core subi un mata. Comprende? Anto koe a impresiona mi y mi ke comparti el cu bo awe. E Zakeo, ora mi wak ken tabata Zakeo, e tabata un hefe di e cobrador di impuesto. Bo ta corda bia pasa nos a papia tocante di Hesus tabata sintá kaminda ku nos a bini ku e kuento di e yu pèrdí, bo ta kòrda? Anto pa motibu ku e fariseonan i e dòkter di leinan no por a komprondé kon Hesus tabata sintá ku e kobradónan di belasting, pasobra e kobradó di belastingnan tabata tin un mal testimonio den henter e pueblo di Israel. Awèl, e hòmber akí no tabata simplemente un kobradó di belasting. Beibel ta bisa ku e tabata ta un hefe. Anto ora nan ta bisa e ta hefe di kobradó di impuesto, ta pasobra ku e gai aki ta den e posishon di tin otro kobradónan di impuesto ku ta traha bou di djele. Ke men, si e gainan ku ta traha bou di dje ta riko, bo tin un idea awor kon riko e ta. Ku nan ta traha p'e, dus esei ta djis pa bo komprondé. Anto e hòmber aki ta konosí den e pueblo komo un persona, manera mi a bisa bo Mateo, ta kòrda promé nos a papia di e promé kobradó di impuesto Mateo, Mateo ku tabata wòrdu yamá Mateo e traidor, e gai aki tambe. Asina nan nòmber ta den komunidat, traidor, korupto, esei ta e hendenan akinan. E hòmber aki Tabata ta un hòmber di estatura chikitu, bo ta komprendé? Awor, ora ami mira mi sistema den e kultura ku ami ta biba i mi ta komprondé e e influensia di un hende riko, mi ta hopi bia mi ta puntra, kiko a pasa ku e gai aki? Pasobra ami ta imaginá mi, no? Ami ta imaginá mi, imaginá bosonan den e aktividatnan ku tin na Aruba, anto nan ta parti e terenonan, e kayanan. Den kavel. Bo tin ku imaginá bo un gai riko si e ke wak e aktividat, karnaval òf whatever, kiko e ta kapas di hasi? E por kumpra ful un blòk di kavel pasobra e tin plaka, e por kumpr'é, ser'é, ai no tin ni no di ser'é, e ta paga un un kon lo bisa bo un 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 lugar di siguridat, e por paga pasobra e tin plaka e ta paga pone securitynan para tur rònt einan. Ey, bo sa ku asta. Mi ta imaginá mi un gai asina ei ku tin hopi plaka i su kabes no ta muchu bon. E por hasta huur gobierno su cuerpo di polis, mi ta imagina mi, pa cera e lugar p'e y para vigila cu niun hende no por drenta den, paso meneer ta bay para eyden. Mi ta imagina mi, mi no sa, por ta bo tin cu corrigeer mi of tur e polis lo rabia cu mi bisa, bo ta loco, bo ta kere mi ta bay para p'e, bo ta, ey brother! Ordo ta ordo. Awor, loke mi ke splika ta esaki. Djis pa mi splika. Mi ke bai side track daña e kos tampoko, no? Pero mi ke djis splika kon poder un hende riko tin. Awor, mi ta puntra mi mes, dikon e kai aki mester a kore subi den un mata? Kiko ta e motibu ku e no a para e bou i bisa e hendenan aki, Ey brother, Mi ta paga bo no mil dòler, mi ta paga bo djis tene tur hende leu kinan pasobra ami ke mira Hesus pasa. Dus mi ke pidi bo para kinana, habri lugá pa mi, no laga niun hende stroba mi, mi ke wak Hesus, ok? Mil dòler pa djes hendenan ku lo para aki bou, ken sa binti hende, mi no sa, e tin plaka, e ta miyonario, dikon e no hasi esei? Dikon e hòmber ki ta disidí ku e ta bai subi un mata pa e wak Hesus? Anto e koki a impreshoná mi, yama mi mi atenshon. Komprendé? Anto e ora mi a bin komprondé pa loke ku mi a kai bisa bo, ku e gai ki no ta simplemente un kobradó di belasting, e gai ki ta un hefe di kobradó di belasting. Anto e ora ei, ora mi studia e e historia òf bo studia e gai ki su posishon den e komunidat, ey bo ta bai wak ku e komunidat Nan tabata tin un rabia no mi brother ariba e gaiki no ku e gaiki mi ta imagina mi e djis no por a kana pasa den e den e pueblo i bai subi riba e mata ora bo lesa bo ta lesa ku e gaiki a kore den e pueblo kore pa bai subi riba e mata komprende e gaiki den tur sentido e no tabata kier i e no a kier a permiti ku e pueblo mir'é òf ku nan lo por tabata un ratu kuné, komprendé? I e gai ki a kore subi riba e mata keriendo ku e ta bai wak Hesus. I e kos pa mi interesante di henter e storia ki mi ta konta bo dje gai ki, dje mal fama dje hòmber ki, p'esei e no por a kumpra i p'esei e no por a paga niun hende, pasobra niun hende no a laga ni su plaka Influenciá nan di e rabia cu nan tin ariba djele. Increíbel, no? Abo bibia nos ta papia di Zakeo, nos no por imaginá nos me e bida ki homber ki tabata biba. Pero wak redo, no? Wak redo. Redo no ta cocha wono. Redo ta tei semper, brother. Hasta den e tempo di nan. Ora mi lesa Bijbel i mi ta mira cu Hesus tabata come cu e cobradó di belastingnan, Hesus tabata ta Tin enkuentro ku nan Mateo, ku tabata individual, e otronan, tur e kobradó di belastingnan, mi ta kere nan tur tabata papia. Anto den nan kombersashon, den nan ekspreshon, e hòmber Sakeo ki tambe tende di Hesus. Anto Beibel ta bisa, Beibel ta bisa ku e tabata interesá di sabi ken Hesus ta. Anto esei ta henter e storia, ku el a sali di su zona konfortabel, Kore den e pueblo, subi un mata, dus purba imaginá bo abo no, e purba imaginá es esenario, subi den mata pa e wak Hesus. Anto mi ta haña asina great di Hesus no, i esei ta e motibu ku eigenlijk mi ke papia di dje tambe, pasobra el a kere ku ta e ta bai wak Hesus, Hesus yegando a para bou dje mata, niun hende no a bira bisa Hesus, Ey, wak un gai den e mata manera un yuana, ey, wak un gai den ta skondi ta wak bo. No, Hesus a para bou dje mata i Hesus a bis'el, Zakeo, baha lihé, awe mi mester keda na bo kas. Inkreibel! El a kere ku tera bai wak Hesus, loke Hesus a wak e kaba. Hopi bia, no? Anos ta pensa ku nos ke wak Hesus òf nos ke buska Hesus òf nos ke ta kaminda Hesus ta. Abi ke bisa bo algu? Hesus ta kaba kaminda bo ta, Hesus a wak bo kaba i Hesus sa kaba kiko bo ta pasando aden tambe. Anto Hesus ta drenta Zakeo su kas i loke ke impreshoná mi dje hòmber aki, no solamente el a drenta den Zakeo su kas, hopi hende no bròder, hopi hende ta invitá Hesus den nan kas, pero poko hende ta hasi loke Sakeo a hasi, invitá Hesus den su kurason. Anto esei pa mi ta importante dje mensahe aki. Esei pa mi awe ta asina importante ku mi ke enkurashá bo. No solamente invitá Hesus den bo kas, laga nos tambe. Siña dje ehèmpel dje hòmber akí i invitá Hesus den nos kurason. Esei ta hopi importante. Bo sabi ku ora Hesus a drenta den e hòmber akí su kurason, no, algu a pasa, no? Dikon mi sa ku Hesus a drenta e hòmber akí su kurason? So e Beibel ta bisa mi ku el a haña alegria i a risibí Hesus den su kas. E pueblo a kuminsá murmurá, Nan no strob'é, nan no stòp'é. Pero e gai ki ta bisa algu ku mi ku ta mustra mi ku e entrada, e presensia di Hesus den su kurason a trese un kambio den su bida. Anto e hòmber ki ta impreshoná mi, tende ke ta bisa, tende ke ora Hesus drenta den e hòmber ki su kurason, kiko e ta bisa? E di, E ta duna mitar di su posishonnan na e pobernan, i si el a gaña, gaña kualkier, algun hende, e lo paga nan bèk kuater biaha mas. Awor, tur e ekonomistanan, tur e hendenan sabí ku ta rekenen, ku berekenen, lo bira bisa ku ta difísil, e no por. Pero ami si ta bira bisa bo ku sí e por. Pasobra e gai aki tabata traha òf e gai aki tabata hòrta, ey bo sa, manera hopi institushon grandi, e e hendenan ku el a kita plaka for dje òf e hendenan ku el a kobra, dje kualnan e ta papiando kinanan, tin hopi hende ku a muri. Hopi hende ka muri ku nunka mas ni nan i nan famia lo haña plaka bèk. Bo ta komprendé? Awor, djenanan e kapital ku e hòmber ki tin i e kapital ku el a sigui traha riba su kapital, ey, e por paga tur e gainan ku por bin reklamá nan plaka. Dus imaginá bo, imaginá bo, ora ku tur e hendenan aki tende, ora ku tur e hendenan aki tende, ey, Zakeo ta paga Kuater bia tur e hendenan ke la horta, Brother, el horta bo! Bai kobra bo kuater bia e kapital ku el horta bo. Bo kuantu hende lo bai sigi dje? Pues kiko ta impreshonante pa mi? Ku ora ku e hòmber ki a papia koi, no, el a papia ku Hesus presente. Bo ta komprende? Hesus ta einan. Anto bo por papia pasobra bo ke impreshoná Hesus. Pero Hesus no keda einan. Hesus a bai dje nan, el a sigui su kaminda, el a bai. Mi pregunta ta, Kon Zakeo lo a dil ku e hendenan ku a yega e dia siguiente ku Hesus lo tei? Ey, Zakeo, ayera mi a tende ku bo ta paga kuater bia, bròder. Ey, mi a bin kom, mi a bisa ku bo pa kuater bia loke ku bo a mi. Bambo, ayera Hesus ta taki, awe tei, bai djaki mucha. Promé ku mi pone Roma kita bo bida for bo, ambo. Move, move! No, e gai ki a kambia di kurason. Ku Hesus presente, ku Hesus ausente, no a kambia su desishon. Anto mi ta haña esei hopi importante pa nos para keto i realisá ku asina Dios ta yama nos pa haci un kambio den nos bida ora Hesus bini den nos bida. E sa, mi a para pone un par di puntonan ku a impreshoná mi di Hesus. Hesus ta buska hende pèrdí, bròder. El a bisa, bo sa, el a invitá e Sakeo pa bai kuné, e kaminda ku e hendenan kisas no tabata stima Sakeo, nan no tabata apresi'é. El a invitá Sakeo pa bai ku Sakeo. Ami ta kere ku el a mira e balor di Sakeo, meskos ku kisas kuantu hende lo tin nan pensamentonan di bo òf kon nan ta mira bo, mi no sa. Pero awe mi ke bisa bo ku Hesus ta mira bo ku un alto balor i un alto estima. I Sakeo tabata un hòmber ku ta tin un hamber spiritual. E hamber spiritual aki pa tin un enkuentro, pa mira ken Hesus ta, no a strob'é, no a strob'é e hòmber aki pa hasi nada pa yega serka Hesus. Ni bèrgwensa, ni miedu, ni nada, ni e pueblo, ni su mal fama, ni nada. El a disidí, Mi kier mira e hòmber aki i nada no ta stroba mi. E hulandesnan a siña mi na skol, no? Waar een wil is, is een weg. Ke men si abo ke mira Hesus, bo ke chun enkuentro kuné, ey, no laga nada, nada stroba bo. Anto e kos ku mi a siña tambe ta ku arepentimiento berdadero ta trese kambio. Anto e kambionan aki por ta no ta sosodé riba e promé dia, manera den kaso di Zakeo, pero si nos arepentí di nos pikánan i konfesá nan, Señor ta pordoná nos di tur piká. Anto no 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 loke ku nos ta pensa, bo sa esaki si i esaya no, di tur. Ke men, pa mi ora mi wak Zakeo, e mi ta mira ku e e su akshonnan tabata papia di e kambio ku tabata tene den su bida. Anto e punto final ku mi ke terminá kuné ta bisa ku salbashon ta pa tur hende. Pasobra Hesus a bisa un palabra ku mi ke terminá kuné, no? E di, E Yu di hende a bini pa buska salba loke ku ta pèrdí. Pasobra niun hende, niun hende no ta demasiado pèrdí pa e grasia di Dios. Awe si bo a tende e palabra i si el a toka bo kurason, no hasié duru no. Awe ta un bon dia pa invitá Hesus den bo kas, no solamente bo kas, invit'é den bo kurason tambe. Ey, nos ta keda te kinanan p'e biaha aki. Den e próksimo edishon nos lo sigui ku un otro kaso mas ku kisas mi no sa na unda ainda, nos tin ku bai skohe lugá pa kompartí ku bo. Pero kumindamentu di Carlos i Maria, kumindamentu di Pastora Nelly i mi persona, i nos tur ke deseá bosonan un bon tempu, un tempu di bendishon, ku Dios warda i kuida, ku Dios su bista lo ta riba bosonan, warda bo entrada, warda bo salida, i ku Dios bendishoná bosonan i duna bo pas. Esei ta nos deseo i nos orashon. Bai bon, keda bon, i kòrda, keda konfia i spera ariba Dios. Sirbié di henter bo kurason. Dios ta un bon Dios. Nos ta topa den nos próksimo edishon. Keda ku Dios, bròder. Dios bendishoná bo i nos ta topa otro, ok? Keda bon. Den Kaya ku Pastor Teo. Palabra di Dios pa henter pueblo.